Tuivat khat nin tuipi asemdoh a, leilhang khat nin molsang asemdoh bang, mal khat mal nia nei vang bohna ho sim jou, sei jou hoi ahipoi. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Singsung genthei thim bang ana jingin, lungkham lhepon bang banna ding umlou. Dilsun katao, na panpi kana thu, ka mitlhi lon nei donbut tai. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Thohhatnan bou galjona aso jing, kitahnan bou mihem achoisang jing. Ei choisangpa Pakai nang kathangvah e, kapha sodin neipui jingin. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou, na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Ipi hile, i vai kon don na ti hi, i hat lou pen hi jong le, na mit ni sing uvin lang, chi hinga, tam na hi mang ka ta ong. Tao te. Lungset them Pakai, ka kipah uve. Tujan jong, ka jan choldo nauva, damsel nikho a pha neipe uvin, na koma kipa thu kahin sei ahi. Tuni ka vaikon diu jong hi, Boineo le insung mite in, khankho a tohgon an gon te ho, Pakai tuni hi an gon te ho chu damsel a vaikon doh thei a kom phat pha neipe jiuvin na koma kipa thu kahin sei e. Ka jotna diu lampi jong sao tah ahin, Pakai nangin neilhonpi uva damsel a chanu mun ka lhun uva, ka program te ho damsel a ka chai theina diuvin, Pakai sun lhum kei a nang neihoupi diuvin na koma kahung tauvin ahi. Ijakai katoh katham ho hi nang loupina ahi a. Nangin Pakai, lungset a dim, neihetpi uvin lang, neimapui jing diuvin nakoma kahung taovin. Hatchungnung Jesu min nakoma kataove. Amen. Pakai leivang bohna hung ko, jing ni lou mang chan asot tai. Tuni le dan hi khu jong le, nangin nei umpi kahe tai. Kahe chen tai nei ngailutna, kamu chen e nei khotona. Christian insung nom kachang tai, ei vang bohna ho jal in, O Pakai nang kathangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Tahsa dammo a thi ding sa, lhagao dammo a thi ding sa. O Pakai Jehovah Rapha, na min theng chu kathangvah e. Kahe chen tai nei ngailutna, kamu chen e nei khotona. Christian insung nom kachang tai, ei vang bohna ho jal in, O Pakai nang kathangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Sumsum mi cheng lunggitoh in, nangma vahchoi la kasao ve. Nei mandohna chan uva nei man diuvin kahung kipeuve. Kahe chen tai nei ngailutna, kamu chen e nei khotona. Christian insung nom kachang tai, ei vang bohna ho jal in, O Pakai nang kathangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Leiset houla hetna lalna, nopsahna ho jouse sangin, Jesu kanei kei dingin, tonsot kipana chamkim pen. Kahe chen tai nei ngailutna, kamu chen e nei khotona. Christian insung nom kachang tai, ei vang bohna ho jal in, O Pakai nang kathangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. O Pakai nang kathangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Thi pia sat pa hi. Langa khe yo. Langa khe yo jol. Insunga jol pa hin na. Langa ka sa cho pa khu Marvin na. Be pa tupa na, ka tupa ti di hei kit de. Tua sa tham hi ahile, khosunga mipu. Langkhat na seiya chu mi tu jong hi. Langkhat camera hi ve. Lang hin ve o jol. Jolpa kei jong, jolpa mama hi kit na. La de kang khu na. Tucha hi. Ve khat ni view. Molina, Molina. Hem Hussein na. Chiva lukhu khu pa hi Tubul hi. Tubul. He, le pau. Khosung Tubul na. Langa pung kinu hayo. He, che. Ma hi Pugin na. Mi pu. Pha jo sia ma hi. Pu Chali. Permanent Pu Chali he. Insung kin, houbung kin, ijakai ma hi. Vai che pi he. Okay. Nang kisei u tun. Kei, a host pa ka he. Tuni kin nei pa. A kin bol ding pa kong hi de. Okay. Langa hin, i kin diu hong na. Aga kikoi in na. Tucha de, tucha hong. A chi phat nu le na. Cha keng ni jao na a mei kikhai den khu, chang thum khu na. Ai ju khu sakin he, na kipu diu he. Ho na thun phat na kivai thun na diu. Na kihon diu, tui ta na ne kit diu he. Adang ho he, he le thil chom he. Chilai khun metam a kihon e, maipung metam. Okay. Na. Lai khu vohsa kihon in amin tam na. Dang hi, chu khu bu, neo khat a kian lai. Bu jouse min ta. Chu khu kian. Kai men sun doh le. Program kipat vai chai le. Chai hi. Ale, te naopu nu lang hin ve nu hin na. Lhingneo. Insunga nu lam na. Molina um hin. Chilanga Jongla at khu na. A hoi nu khu. Kikim hi insung tucha hi. Na insung tucha. Kiva Adesan nu hi. Na. Ahile. Lang veo camera. Lang veo. Khat vei lim khat vei veo. Lim khat vei veo. Nung le na kisi de khat vei veo. Ahoi, ahoi he ma, he. Ma jong hi insunga dinga, tucha jong hi na. Ka ile kop thu he, bol mo nei lo. Chi hi, chiva ta an benu hi na. An benu te Lhingnu he min. Ama hi insung tubul he o. Tubul he. Chang si hin, singju, singpi jong lha mal chi men goi diu he. Ngari, pia, jong lha na. Tuitan sim diu he. Sila malcha nan te to chat diu. Thaling anan bol diu he. Hinkho tuipi kinong huipi hatna tua. Mangso a kingaito a na lunglhah te. Na phattheina jouse a banchan sim in. Pakai thilbol cheng chu kidang sanna te. Na phattheina a banchan sim in. A min son lang a banchan sim in. Pakai jinna bolpeh chengse chu. Pakai thilbol cheng chu kidang sanna te. Pohgih pua lungkham lungdong a na um em? Na put ding na kigot peh cross chu gih em? Phattheina sim le chun ginchat lel bei ding. Sun nisa vah bangin vah jing tan nate. Na phattheina a banchan sim in. A min son lang a banchan sim in. Pakai jinna bolpeh chengse chu. Pakai thilbol cheng chu kidang san. cheng chu kidang san nate. Pathen lungset in, boina le hahsatna, gamsung u, vengsung u, man nang jong le, tuni kho a, toh in. Tuni kho kikah a, tute koma, gamsung te a, phat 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 ta. Imusah u, masapen in Pa Pathen kahin thangvah in ahi. Pen a hung le, masapen in, kipatna la, khat la sao hitin. Chesa chai ti, lou teng la hi ahile, kipat tah taona mang dingin. Tunia, iti mangcha na diu. Tua mu, chom lam tan, an bung thang kati. Diu teng la ka la a lu thei la ma pu mo ha pe thiam la ha pe kin tin. Conductor, keima Thangboi, bepa kahi tai. Kipat taona, Pa Thongholun, insung mipa hi amang. Hile, houlimna phat na hin, Pi Tingnei, Pa Hempao, Pa Letkhotong. Houlimna phat na chu hin, ti chim tu na ang chu koi tabang. Ahoulim nom uva hijongle, phat jong ana hong kinom ti. Ti chu kahin hetsah le kit ahin. Hichan chu kaphong ta ding kati, tin aphat hung jui in, hung kitol kit u hitin. Isei bang uvin, ipi lam masapen in, la khat chu gasah u hitin, la sah chai chai u le. Pa Thongholun in kipat taona, mani mong in tin, tun, lan ho lam. La sao tin. Lungsetna le ngailutna adimset hing vang a um ka Pa Pathen, van Pathen. Tujingkal a kahung kipatdoh ding kon uva, ka thumna le ka taona te ho, Pakai nangin phatthei naboh jal, neisanpeh jal uvin, kahung na um lampi a jong boina hahsatna imacha umlouvin, mipite ho jouse, hiche kapute ho toh hin, hiche khomun a kimuto thei in kaum tauvin, hijeh in kakipah in namin theng loupi tah kahin thangvah in ahi. Tua hi mihem kahin hah uva khankhoa, tucha nupa hina jal a Pakai tuni kin kahin toh te ho le, tuni program ho kaman na ding ho uva jong hi, Pathen nangma lungset kangaicha uvin, phat chomcha khat hung kimanchah na tin sung uva jong hin, sung le po a isuboi thei ding u mihem hina jal a, thil hung hung thei ding ho jouse Pathen nangman neigaldoh peh uva, kaphat ho hi keiho dei bang hilou a nangma dei banga kipah le thanom tah a kahin pat uva, jo jong kajo thei na ding u tia, nakhut a hung kipedoh ahi jeh a chu, hatchungnung pen Pakai Jesu Christa min a kahung tao ahi. Aban ana chai kit u tin, amasapen in, pen nau le, koi chu koi hi, ikihet sao sao hen nang hijongle, akam kam in kiphonna khat chu ana nei u tin. Tunia, hiche a hilai a pute koma hung kipui, amasapen in, Neichoikim ho chu na koi a. Hung dingdoh u he o. Neilam. Tunia, kin ibol, pute koma che lona pen u chu, Neichoikim ahin. Chongneilam ahin, Keihotinchun ahin, hichu amasapen a phondohna kaga nei, ana tou tau le. Hichu amasapen a kahin phondoh ahin, hetsau hen nang hijongle. Abanin, hetsau sao hen nang le, ikiphon vang lah uva ahi ahile. Kabenu le kabepa jong khat hung dingdoh hon o. An tu kin an tu. Hiche in, abana, kei hung kipom kating, kei hile, abepa chu kahin. Benu hung dingdoh o. Alangpi a, hichu ahin. Tun aban in kache son kit u. Neichoikim ahin, Chomneilam ahin. Lunghutinchun ahin, tunia hung kipui, api jong adam nalai in, api jong khat jong hilou kit tante. Kipa um in, aban in, anite, Neichoikim anite ho jouse, khatvei naboncha kei hung dingdoh uvo, natou tou na va pat uvin. Hoise cha om ahi. Khat la, khat i va nu la. Cha om e. Cha om a pa ngam ahi. Anite se se tuni in, akikim uve kiti ahi jeng in, aban in. Phone ngai deu nang ko lam nalai e, ya lo lo. Alangpi chu hung hi kit tan, chu na ban in, insunga, ka bepa insunga, pate, dam nalai tamtah amu uvin ahinla, tuni hin ahung jao jou lou, jam khat ahung mu uvin. Jong le tuni khoa ahung jao thei, ipate ho adam nalai, Pa Helpao le aloinu khat hung ding kit nai o. Tunia kan pui u. Apute tamtah um jong le. Tutu lai muna hung pang thei apute chu amani e ti chu ha vela ka phondoh kit ahin. Na bana. Tunia hung gam kun ti jeng u te na. Ahung jouse. Tucha hen lang, insung mi hen lang, animal te in. Inin pha jou thei jong lang. Khatvei bon kei hung dingdoh ta diu te. Tunia hung gam kun ho sese. Ading sese khu, hung gam kun kahiuvin, natuteu kahiuvin, atou sese khu, khosung mi ahi ti chu. Gam pi akan kun doh ahin. Ni ban tun. Achaina khe in. Chenu jola, khosunga haosapi le haosapu, kholmun haosapi le haosapu. Ahe jong um u hitin, ahelou jong um u hitin, tunin jong, keiho insunga din jong. Pute, kita hoite. Kholmun haosapu le haosapi jong khatvei hung dingdoh pi hon he o. Amen. Ipa umin, achaina kati vang chun, ahai, avat khat um kit nalai jin. Tunia kan pui, chapang ho, kachate ho. La dinga apa neo, le anu neo, khatvei hung dingdoh hon o. Ai chu kan hai kha e. Achaina pen a chu kan hin tin, ihem tia. Hai mi lam kha ahile, anu ting le, o le jong kiphong kit u tin. Pha, hiche chan chu na ngai kit ta diu tin. Tuna ban puang ban ana che phon u tin. Amasapen in houlimna hin, api in pan in tin. Tuni kahung jonau chu ken, dangpi kasei vang chun hiche kin a hung kai u ti chu kasei doh ding nai poi. Jong le pi in ma jouse chu. Tute, chate, hiche kin a, kapute kom vang e ti chu ama in asei nom chet nom le. Pha, kiti tiu tin, sei tin. Abana dingin Pa Helpao, ana kihung kit in tin. Chule achaina dingin kabepa Boineo. Chu aman achaina in houlimna pha dingin te. Tun pi jong le. Kakipah e. Kin lungsetna noiya Pathen in hinna le damna phat pha eipeh uva, tuni nikhoa tute puina ding, tute koma, puina ding kin gol lunggel a kin, ani kin neina u. Phat u kicha khat chu ani ta, ahinla akisodoh thei pon, aneo lai u chun. Apa lah in, Boineo lah in kasei ahi e. Chapang ho jong hi apute koma ipi uva, ipi ho ta uva. Hal hon kati la ama e. Adih jeh phat nu le. Ipi ti nge hi, kati. Ei, ti a kikhoh ngai ngai ni. Phat kum ti. Ijat ham khat kum ti tan. Pathen lungsetna jal in katute ho jong, pasal Pathen in phatthei eiboh in, eipeh uvin. Amaho jong, nungah agollhang ding tabang ahung tauvin. Tuni hitabang kimlou, hitabang ho hi, sodoh thei ding le, boldoh thei ding le, musoh thei dingin Pathen in kei jong hinkho eina koipeh in. Tuni phat hin tute puina kin a, kei jong kahung jao thei in, kakipah lheh jeng in. Hiche tute puina ding, apute koma damthei phatthei, apute in damthei phatthei aboh uva, taona manpeh ding ho ti chu kagel a, kei jong katha anom in kakipah in. Hiti chun thanom tah in, kin gom kanei uva pet chun kei jong kalungthim akipah in. Hiti chun Pathen mapuina vangin, kahung kipat uva, kipat ni jong, jouvin, kahung pan sei tan, lamkai te kahung in masang, phat kipat kon in jong, in langa apu in, kanao in, damsel laiya, kahung vailhun theina dingin taona anei. Damsel chan kahung hung in. Chujongle kakipana khat chu, kakipana lentah khat chu, hiche kin a dinga kaminthah ho, u le nao, insung mi, chule ngaichang kati jouse jong, thanom tah a nahung uva, hung lhah khom thei soh kei jeh in jong, nachung cheh uva hin Pathen min kipa thu sangtah in kahin phong in ahi. Hijeh chun hitabanga lungsetna hisan Pathen hi thangvah jong thei hih pouvin, kei jong phat ni ti jeng chun nang vaikon in keiho insung mi in, nu hina, pi hina, nang jong chomkhat le thu nasei ding ahi ti chu ahi jeh chun kei jong kadindoh louva, kasei louva ahile chun nakipah lou, kabah le jong sei thei hih lou le kakipah mong mong e. Chule naote ni, Minlal le Teresa le achate ni, Taomani jong Kangpokpi langa um ahin, chicken ni hol jeh a jong, hung jong, nei thei in, amani jong, amani jal in jong, Pathen kahin thangvah ahi. Sei ding chu, kipa thu sei them chu kihile, tampi sei ding ahi. Phat chesa jong sei ding aum in, hung jing ding phat ma jong sei ding aum in, thusei thei lou ahi jeh chun, tampi sei nom lou. Mi ngai ma, ipi ham akilom lou khat kasei lou ding ahi. In tute, tute, ngailutna le, mi le kam uva, hitabanga kimuto thei a, in le, ho, jouse jal in, in tute, tute a dinga, tute jal in, ho, jouse jal in, agel in Pathen kahin thangvah e, hichan chu hin, sei dinga kilom, seidoh lom le, hethem in lang, seikhel, seiding le lou ma, ngaidam taute, hichan chu tante kakipah e. Pathen lungsetna ichan uvin, tuni nikho, lai, tute pite koma, naokoina kin, kigong ho, amun tah le phat khat, Akin imu thei diuvin, amasan, alang alang a dingin, Pathen kathangvah in. Pathen in, ka pu Ngunlun le ka pi jong, chukit le insung mite ho jong, damsel in hin chingin, akihouto dungjuiyin tuni nikho a ikimuto thei uva kin ho hi tongthei a ium ding diuvin Pathen kathangvah e. Aban, tuni nikho a, kei sanga chapang jong le, kapu le kami le, ikin in jui thei, amani chunga. Adang dang in jui jong le, amani chunga. Ding kipa thu kahin sei hi. Ahi pi le jong le, kin hi thupi ahi ti. Mipa khat hin jong, geldoh lou lou ding kageldoh in. Tampi kageldoh in. Ichennau leiset boi dungjuiyin, mun chom chom a kaum tauvin, keiho jong kakithei thei tauvin. Lamka um hi abul a pansa kei kana hi teh in. Tuhin mi padan in seithem hi jong leng, hinlou jong leng, mipa dinmun chu kalu ta le. Ahi pi na hi jong le, tuni nikho hin, ka um man na le, kei kalungmong ding ahi in, chubana, Kangpokpi langa um, ka u Hemam ahi in, kanaote Ningkhonglal le Ngamlun, khat Shillong a um in, khat Moreh langa um in, Angsam a um in. Amahon kageldoh in, um hen lang le, hung thei ding, hung ding ahi. Ahi pi na le, kichu chu ti chan tin, tuin, kakipana kin chu. Kapute, hitabanga naopuina kin kanei diuva insung mi boina umlouva nakisuhto thei jong, jeh jong Pathen kathangvah e. Aban, ka um kahi hen lang jongle, Pathen in ka u Tingnei damna ape. Tuni nikho in, atute ho, atute na pui thei ding dinmun in Pathen in ahin koi in, ama jong damsel in ahung hung thei in ahi. Ka u chunga Pathen aphatna jeh in, Pathen henga kipa thu kahin sei ahi. Aneo lai in kipui hen lang hile, ka u chun nalap jongle, atahpi nu alap kha ding ham vang kati. Hichu hithei lou ahi. Lampi khat ama um te hijongle, tuni a, ama akipoina nikho, ahitah melchih thei uva kin ho jong, ahitah amu thei diuvin, tunia nabol hi deisang behseh kasah poi. Pathen in hiti dinga eingompi u ahin, hiche ho, phatte ho, kachapa le kamounu in ahin gon hon a, anu toh hung kihouto uva, hitabang kin ho bol thei a kaum diuvin, Pathen henga kipa thu kahin sei kit in ahi. Abana, naopuina lah hin, keiho insunga dingin, tuni hi, imacha hijongleng, tam hijongleng, ahung lou a, ahung lou ho, kasei ho chu thil chom hin, ama insung mi chu kajaosoh kahin, ka family in, hing kei in kahung ve tin kahung thei ve tin kalan e. Hoiham ahung thei thei jongle, Khopu le Thangcha ajite ni toh hung thei in, Shillong a um pa ding jong tutu na hung thei in, chubana, Moreh a Thangcha ma um pa ding jong, achapa ahung thei kit in. Hiti ka ve ngai le, ka family uva hi, ka hing ve in ka la in. Chuban, ka chanu te ho jong. Bujang a te vang ka mu lou hin, adang se hi. Hing kei a ka tute ho kipuina a, boi neo le ka monu le ka u na, rang an bu na ho a, ka hung thei ding ding. Ka kipah in, hitabang hi ka bol kha pon. Kei jong ka kigel le ka tute ni hi, ka na pui behseh dan tam ka ti. Hitabang ken jong nao ka pui ni le hitin ka insung mi, ka chate ho, numei ho, insung hen pui ni. Hing kei cha hin na kiche thei le pha ding hi in, chuti lai in, ken ka pui lai in, insung jong imacha bol lou ding dinmun in akium hi in, hiti tabang a, tucha ho le, becha ho toh, kilhon dela pui hi, kana bol jou pon. Alou thei lam, ka tubul le, ka be toh. Keiho tabang a hi, kei a kona hung peng, numei teni toh. Ti tabang in, kin chu kichai popo le ti tabang khat in kana pui kha in. Tuin ka vet le, abana pui ding ka nei lou jeh in, lungmo ka sa in. Jong le, a Pathen thilbol chu ahi ta in. Nei jong le. Tuni ko in, uten phai tai na welcome uva, eiho jong. Damsel a excursion chi dan dan a. Hung kilhon uva, lam hei loi ka um uva na. Ka ti ma uva. Lampi nahet nam ta na nung kijui a, i prai lou uva ni pui ham ti ham ka um kha uvin na. Chu jouse jong hi, anopna nan be ahi jeh in. Hinkho dinga thusim khat ahi in. Hitin, ka hung thei ding. Hiche, pute, pu chanu. Kumun tah, amu kha lou jat bang khat. Ka mu thei uva, ka hin jeh uvin ka kipah in. U jong anom in, ka hung lhun in, khovel a i khat na ka che le. Kei jong, Ukhrul langa thinglhang a ka chen lai a, ka khokim uva, thingphung noiya cham ding le la a, kana lhatna ho chu ka geldoh in. Tijeh chun tuni, chi chanu khopi ka hung thei jong, adin, keima chan ding jong. Lunghel khat jong um in, pa ong ka kipah in, ko jong anom lheh jeng in, mi hung tamai le, ta ko kipah ti bol ding, ko nom ta hung hi ding hi ti jong hi. Future a dinga chu ka gel lai le, mi ko loupi tah khat hung soi te ti ka tahsan ahi. Ti hi chun, ti ho jouse ka benu le ka bepau hi in, chubana, ka penpiu numei ho lah hin, lomang aum tapon, amu mu thei in, ka kipah in, chubana. Tuin, veipha hung thei in, ka kipah in, abana, ka penpiu lah uva numei. Alhumpi nu, Hoinu, ama jong ahung jao a, ka u nu nungjui thei a ka um jeh in. Ka um jeh hon in, ama ahung jao thei jong, achunga kipa thu kahin sei ahi. Kipuina, itobang bang a pui diu ham jong kithei lou lai. Kiphat lam thu sei lai, kiletsah thim a thu sei jong. Ahi ti na jong la. Hiche chu kipuina thu a i khat ahi in. Ahi vang a i doi pi nu chu. Apu ten, apu ten. Taona aman pi ding pa hi. Kin loupi khat chai ding ti chu. Ahi in, itobang jong. Ahin puina dungjui a chu, ko i man diu, i kipa diu ahi ti chu kahin sei nom in. Kasei jing la ding ti ni ma ha. Ai pi na jong le. Hichan ni nga tang e ka kipah e. Kipa men. Sei ding jouse chu ahile, kanu le kapa in asei ta. Kei sei ding aum behseh tai. Ahinla jongle, kipana jal a chu hung ding kahi in. Program ana kibong mei mei hen lang hijongle. Tuni aphat le nikho tah a, lolhin neipi uva. Pute hin, aban le, khulanga pat a, ahung gamkon, keiho insung jong, boina hahsatna imacha umlou hela, damsel a, chulai khomun kahung lhung jiuvin, Pathen avel vel in, thangvahna napeh kit u hitin. Naopui hi, igel uva le, ita iti chan a pui lou ham ti jong chu, kanu jong chu neo khat ahin sei. Sotna napui ding hita. Ei lunggel chu yen la hi le. Kum 5, lu tin chun kum 5 hin ti vel a hi pui ding a na kigel ahi. Yen lang jongle Covid, aban le Meitei gal ipi ipi hung um a le, atua Meitei gal kichai hi ti pon. Kinga kithang lang jongle, chi sanga phat thong so kimu di lou di hi jeh a chu, tua hung kigel lha hin. Yen lang jongle, naopuina amasapa hi, Kolmun a, kapi le kapu koma hi, neichoi kima chong nei lam. Lu tin chun tin masanga kana bol u hitan na. Ga gel le kum 10 masang hitan. Chia kana pui uva kon chun, lu tin chun hi, pasal kinei lou le tangta, lungdong tah na kium na, na bu ga tu le pasal kanei na. Chia chu kilungmong na na la ngai kipui lou ka ka lou. Mi beh chu kinei hen la hin le ka kinei na. Ani na pa kinga le um lou pa na tua hi last pa ya um kipui. Chu, kei chun nga beh kisutuan lang na pute koma kipui hen ne kiti na. Nga lang chu la, ai te lou phat na chu. Thungbou a kan pui ta, ka pute jong. Tua hi, naote, phattheiboh nei lang ijakai jongle. Kei deidan a chu kati. Pute phattheina chu, chate abon in chang le, kati hin na. Tua kan sei in kong chun, phattheina hihen lang, pute, taopina hihen lang, ipi hihen lang jongle, amaho chu hi, hung hi ding hita jeh a, confirm hita jeh a, hi tunia hi, kan sei in kong. Ipi jongle, naopui kiti ho hi, anom a nom ahin na. Ijong ilunggel a chu, thupi tah in kipui intin, aban le, tihan, Kolte thusei le, band baja barat ati ho, chup ding thei thei chup ding a na, phun di bon kilung, ilung a um nalai ti. Hihen lang jongle, thil chu, eima lungdei dei lam ahi poi. Tu chunga hi, hita chu, itiham thupi tah bol ding ahilou le, kibuh ding ti le chun, aphat chu, alhing nai poi, lhing nai poi ta hi kigel. Achea chu tu chunga chu a simple thei pen a, kihong kong kibol u ahin, pute dinga jong, aphatchompi diu imacha jong kahin bol pouve, kahin gong pouve, hita hi, khutgu kiti le lang in a chun la mercy ding ti hi na. Chate kihetchunna dinga, bel khat kahin kipoh uva, ta chu kahung pon jeng u ahin, keiho kadeipi nu chu ahile, isei ma bang uva chu, chate phattheina ding, damtheina dinga, apute vangbohna, maicham sempeh diu ahi chi deina chu, kahung bol u ahin, kin le dong chu ihe uvin, ijat in kisei hen lang jongle, pute chu liu tete ahin na. Keiho in, Shaktiman khat truck dimset thil in pu jongle, keiho sanga, Kingonte pute chu liu thotho diu. Amaho mong thotho diu ahi jeh chun, chea kibah lou ding thotho jeh a chu imacha pu louva hung kahi na. Chea chu puten, pi thei thei, pi uva louva chu, lah thei thei kilah ding. Kahin sei hin tin, keiho vang chu nam pen a hung kei ve, jong chu. Kan phondoh hin tin ipi hen lang jongle, puten vangboh thei a, taona manpeh thei dinga um jeh uvin, advance in pute chunga jong kipa thu kahin sei in, aban le neh le chah ho jong nagotpeh uvin, asem ho, tucha, becha, ijakai, inneipa, Mi jana dinga, ke la cha ho. Jakai nunsi pi ho jong kakipah uve ti chu advance a kahin kisei in tin, ajou lang phat le chun, kipa thuseina phat jong kamu jou lou ding phat na chu tua kahin kimasei in tin. Ipi hen lang jongle, kahung kon lou nau hi kahin sei soh kei tauve. Pute, chate, damtheina ding, phattheina ding, vangbohna, taona, inei diu ahi, ti kahin phung u ahi. Seikhel seival lam le, ngaidam u te. Houlimna phat chan chun, na kichai phat tat kit ta ding tin, pi ho le tun phat ong chomkhat kahong u te. Chule, pute lang hon, amaho phat nei teng le, anop nop kisei uvin te, anop nop kibol nauvin tin. Eiho lang hung gam kon ho. Si phat ka kipe u te koi te bang kipa thusei nom hen lang. Ahoulim nom ngai hong le phat ong kahong u te. Kakipah e, kei kahung ding hi, nalung u dong mai thei ahin, alang alangin. Hijongle, kipa thu kasei nom ahin, thil dang ahipoi, Pathen in phat pha eipe uva, Kholmun langa ka insung mite hi hen lang, chujongle chulai a ka pute ho hijongle, Pathen in damna te ho eipeh uva, kin gon ho lolhing tah a mang thei dinga eijal uvin Pathen thangvahna sangpen kahin pe in, tuni nikho in, kakipah mama jingin ajeh chu, ka naote ho hi, Neichoikim ahin, Chongneilam ahin, Lulkhotinchon ahin, amaho kipui lou hi, akipui vah lou hi, kei jong kaning nohna tah khat ahin, ipi hijongle phat sot tah jouva, hitia chu, asei masa hon asei dungjuiya, kapa ana um tahih jongle, Pathen in kanu damna te ho apen, chujongle chulanga, adih in kapi le kapu, kapu Ngollon ahin, kapi Vahchong ahin, amani jong khat jou talou hijongle, Pathen in damna ho apeh a, damsel a, Seilhang teni ahin, Teri teni ahin, amaho jong Pathen in damna ho apeh a, tuni nikho a, hitabang kin loupi tah te ho hi iman thei jal uvin, nangho jouse jal in, Pathen thangvahna sangpen kahin pe e. Tuni nikho hin, ipi ham, avel in gasei taleng, ahan ho thum ho hi, damsel a aum uva, adih a kapi le kapu in, naote ho kipui amu thei a, chujongle taona ho amanpi thei diu ho hi kangaito ahile, kakipah mama jingin ahile, chujeh a chu kahung ding ahin, kakipana jal a, naote ho kin gon akibol thei a, chujongle ahan ho, kanu ahin, kapi le kapu ho ahin, amaho in damna ho anei uva, hitabang program iman thei ho jal a hi, kakipah behseh jeh a chu, kahung ding ahin, adang sei ding jong katam nei poi, hichan chu tante, kakipah e. Jong, asei chu, kei ding hi, ana ngaito in. Keiho hi, kei chung chung kisei nang jongle, Mapite sungkun, chukit jongle, Thangtu insung kahi. Chua hin. Chule, kapu Thanglet chu, man eini khohsah jal chun, iti chun, in ni mai kan sa a khol na hi. Hicha chu man, Molun nunga khu, vo i thumpi. Chukit jongle, kapa nute, i ka kya kit nunga cha chu. Mo ka ya pi. Kong, ko sa sa wal tu hin. Cha pa nang ta nang cha cha lai. Keima hon chun tak tak ahi chu. Tuni hin keima khat khat jong a, Facebook jong banga ko sa. Chule chu te hon. Chule kei hon chun kei chule. Kei hon chun. Kei hon chun a jong amaho hitabang a hi. Naote ho, pute ho masanga an pui che ho te la le. Keima tah jong a kipa chu tak tak sei ngai ta kong hin ai hin. Amaho hi, kapu Thanglet chu thi ding kun, mi khat, athi ding kun chan chun. Hung vai ha khat. Ahung in, hung mong in, ko sa vin lang. Kan kun kun ni tho, ni vai ha khat. Hijeh chun, ka simlou poi, chuti jongle, tu sunga hin. Thu hi kei ka mahet poi. Naote ho thilgon ho hi. Hijongle, hung ding kum pen, jan ding kan het uve. Kei le, kipa ti le, ma. Insung hi Manipur ti dan. Ka loinu ken sung hi, Manipur ti hi. Chua lu se man kan kon ta le, ama kon a ti hen wa thung ngai. Ya, chu tuna hi, naote hon, ute hon ang sunga. Chate ho, an la doh thei a, hiti banga dohna chan, te tu ya ha nunga, a pi nu lamkaina, an nao chan te an bol a, ho hi ka kipah in, kan sei nung ahi in. Tuna hung kal so ho jouse chule, chikim le tong a hung kal jouse in, chule khobung mi ho, chikim le khosung mi ho, chule hung vai kon ho, ka kho te mi pa hung doh kit in, chikim le khosung mi lamkai te ho, Ko lamkai te ho, ko chumi ho, jouse chunga. Keiman, an chumi hi nan, keiman kipa thu kan sei ahi. Keiman phat kan sei hi, sei van lo, sei van lo. Ahoulim chan, ahoulim ho jouse chunga jong kipa nau kathum kit uvin. Pam langa ho, touna ong lai e, hung lut thei, hung lut uvin e. Aban na chao kit u te. Tuin, tute ho e. Pute ho chunga, ka bol thei, ka mu kham, thilpha bolna, kan bol ding kit nalai uvin. Hoi hen, hoi jongle, ti kan bol le ho hi. Kipah tah a, nasan kit kit uvin, kan thim masa kit in. Hiche a dingin, kithim le, abenu in, amanu phat in kilah hon in tin. Amanu hung kichai teng ahile, aban pen che kit diu ahi e. Lai, lai, o. Amasapen pen in hitabang phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvahna kahin pe in, kakipah mong mong in, tuni nikho hi mi tamtah in hitabang phat te hi amu nom a amu thei lou. Ahivanga keima tah ahin, ka insung mite hin, chuteng le hiche khosung ahin, hitabang phat pha, phat hoi phat man tamtah eipeh uva Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen kit e. Tuni hin kangaito na hile, hitabang phat hi tile hung lhung dem tia hi, ana kigaldot jing lai hin, boina tamtah um henlang hijongle, Pathen hin hinkho damna te ho eipeh uvin, adih in chate ho dinga thum le taonau hi, akoi jouse in, ipi ham tan ti neilou a chate dinga hi ithum jing u ahin. Hiche bang chun amaho jong Pathen jal in, aneo a pat in hung khang uvin, insung mite ngailutna jal le tilkhouna jal in tuhin pute anga maicham sempeh thei dingin kahin poilut thei uvin ahile, kakipah mama jengin, chate ho jong Pathen jal in damna anei uvin, hiche khosung vengsung adeh a kapa in ana sahna, tunia hiche lai muna ka u te ho ahin, naote ho toh, ahilouleh insung mi, kanungsang ahin, chuteng le, kamajon lang ho bona kisukhom thei jeh jeh uvin jong avel vel in Pathen koma kipa thu kasei in, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit e. Tuni program hi, ipi ham kin le bong tabang thima hi hung kigong ahin, kouna na kikou a, chuteng le, hiche lai kin a ngailutna neitah a hung lhahpi ho jouse, loi le pai ho ahin, insung mi ahin, u te dol, ni te dol, chuteng le pa te dol, pi te dol ho jouse jong, nahung thei soh kei jeh u hi kakipah mama jenge ti chu avel vel a nangho jouse chunga kipa thu kahin sei ahin, ahin sei masa kani ahin, chuteng le apa ahin, kapa te ho ahiuvin, ahin sei soh kei tauvin, chate ho hi, adihsahna chu, vangthumpina hi kapoimo sahpi pen u ahi jeh chun, tuni jong hin, keihon kangaichat thupi pen u chu, taopehna le Pathen koma vangthumpina chu athupi pen ahi jengin, bol ding, sei ding tamtah hi kanei dih pouvin, hijeh a chu tuni hi, kapa in jong damna eineipi in adihsah in, tuni kum kum masa ho chun kapa hi, tahsa hatlou tah in aum in, kei jong chu kakisong lal jin. Hiche kiboldoh lou jeh chun kalungthim hi anom mo thim jin ahivangin tuni hin damsel in mi masanga hung toudoh thei in ahile kakipah mama jingin. Hijeh chun, nu le pa dama, u te ho, insung mi ho damsel a eiumpi uva, tute a dinga taona eimanpi thei ding hi kagel jin ahile kakipah mong mong in. Keihon bol thei ding hilou le thilpha tamtah kabol nom uvin, ima kabol jou pouvin, jongle Pathen in maban hinkho a jong damtheina, hintheina te ho hi, insung mi te ho jouse hin pe ding hi kangaichat thupi pen ahin, chesa phat ho igel jongle lunghal jong um in, hiche khosung hi ichutlut ji le lunghal ama um ahin, eijong in khanletna khat ahin, chuteng le ipi ham thil tamtah ho experience in aneina mun khat jong ana hin, kagel jin ahile ka u teni hin, ipi ham, lunggel neitah a, thuhtah a hi hahsatna tamtah um hen lang, boina tamtah um hen lang hijongle, lungthim neitah a hi amani jong hin chol le nang hi hen lang, hahsatna tamtah um hen lang hijongle hiche khosung hi lungsetna neitah a hi aumpi jing hon ahi jeh hin amani chunga jong avel vel in kipa thu kahin sei e. Chuchu ahin, tuni hin, chate ho ngailutna jal ahi mai jin, ima jouse itoh hon ho ibol jouse u hi kakipah mong mong in, adih in, insung mite hon hitabang in in support lou hileu chun hiche kin ho jong hi tohdoh ding hung hilou ding ahin, kani ahin, chuteng le anite ahin, insunga pa neo ahin, nu neo ahin, koi koi in in support jal uva hichan chan hi kahin phah u ahin, kakipah mama jinge ti chu kipa thu chu kahin sei kit ahin. Thil tamtah hi kalunga ana um in sei ding tamtah kana ngaito in ahivangin, kahung dindoh le amang kei jingin, chuteng jongle Minlal teni jong hi, Kangpokpi a um hin lampi boina aum tah jeh chun nasatah in ahin vel hon in kinte ho hi kachu kana lungkham mama jingin, ahin dalha hon nade o ti hi kagel in ahile amani jong phat kilem tah in, hin mun te ho ahin chonlut thei uvin ahile amani jong, amani chunga jong kipa thu kahin sei in, ucha hi tampi lou ahin pasal ni bou kahi jeh uvin, mun chom chom a um uva, mun chom chom a pui ding chu kanom poi, amani jong chun aboi behseh a jongle nahon ana bol thei chu la tin ahivangin kei hin ka in in na. Ajeh chu hiche kin ho hi kinung bol talou ding ahi jeh chun, i um khom uva, hiche phat ho i man khom diu ahi ti hi kadeisah jeh chun amani jong ahin gelkhoh hon in, chuteng le, ngailutna neitah a hi tuni nikho hi i man khom u ahi ti jong chu avel vel a kahin sei kit ahin, insunga hin, tuni hin kasopi lah a Kimneo hi um thei poi, ama hi Shillong a um ahin, adang se ho vang hi um thei in kakipah in, chuteng jongle, kasei ma bangin, pa te ho ahin, ni te ho, u te ho jouse, kikou jouse jong, lungkhat tah in, imacha icha lou hile phat man tamtah te ho dalha a hung khom ho hi kagel in ahile kakipah mong mong e ti chu avel vel a nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahin, tuni phat hin kabenu toh hin thil neocha cha hijongle bol ding hi kadei hon in, kipana jal a pute ho adia, kahin simdoh ding ho hi, hoi le hoilou le, chate mina nana kichim diuvin kahin bol nom uvin. Chuteng le, ajou a ahin sei ban chu hile, bel khat chu, ipi ham chate mina hin poina ding jong chu kahong uvin. Chuteng le almirah khat jong hi kana hong uvin, chuvang chu hile kholmun a hin kahin dalha tauvin, na poh le le ha jeh chun almirah khat toh bel khat na hi tuni hi kahung pon dan u ahi. Ti jongle, kabenu jong ina kibotpi jing intin, chulai hung ding dang in stage suna, chulanga pat nang hi kibe khat thei jing u ahin. Masa penpen in kapa hi hung ding intin, kipana jal in hiche hi pon khat hi hin silpeh le kapa min pe. Bana, Pu Seithang hung dingdoh intin. Abana, ka o thang hung doh intin. Abana, Minlal hung ding doh intin. Tuni a hi Seikhom hung lou ding ahin na. Johan non hung lah pin tin. Seikhom Mang, Mang. Lai Mang. Hung, nang la jing ho na. Mang ho. Bana ko nun din. Alam bon. Pasal sisi chu kan tol tha ahin, tua hi, pite ho, amasapen in kanu hung dingdoh intin, chi hoi hi jongle tute mina, naki ve de he. Ve. Abana, kanu den ni din, kanu den, kit lau den ni nama din. Kawa nama ma ni ha kit. Abana, Kokim Boy. Na hung intin. Be pe mai. Lang be bo. Lang, lang, lang. Abana, Teresa nao, Teresa ngitin. Nang ka lang mo mo. One, two. Bana, anu neo, anu len te ho hi kan gon nom in neo cha cha jong le, masapen in ko ha nom le, pa mi te. Mi sa, mi sa chu. Bana, nu, ko ti ti hung le kan te. Nang pha chu lim kai ta ki. One, two. Kim neo hi om hi na, Kim neo hi la, nang in na la, ti pe pe na. One, two. Okay. Kim neo ang. Hanu. Ngo. Hoi, hoi. Na kilom se. Ama hoi pi ne. Mi sa na hoi pi ne. Hey, ni na kilari tu. Aiya. Ni na lo ba ni yam ya. Good. Abana. Nang na kilom pi ne. Abana dingin, chilai khotol bepa U Jamsei ma jong ka kilom pin. U Jamsei hi um lou ham? Anu um le lungset tah in hung le kipa um inte. Nang ve bo. Tubul le pau, pa le pau. Anu um a. Anu um a. Anu um a. Lhingnu hung o. Lang ve tau. Chokah le jolpa Pu Thangboi. Pu Thangboi Mollen na. Tua hin naote ho, Lonsangin le naote ho jong hi neo neo kaga pe nom in. Lonsangin, Lonjayon, Jubilee, Caroline, Nisi, Kimjapi, Hing, nabon uvin hung vo langa. In ban hoi lut ni o. Lonsangin a chu khat. Abana Lunjayon. Um la. Alex. Jubilee um am Chongpi ni. Ngok Jubilee nang masa. Moi ko te ko alen pen cha te. Ibe. One. Okay. Zion. One. One. Okay. Pana Caroline. Caroline ka. Ale Nisi, Nisi chu pi tau te na tun. Caroline hon ba. Anu ya pa. Na ki ade. Lang ve bo le. Lang, lang, lang. Lang ve bo. Lang ko beta ba. Lang ve bo. Caroline ho. Ipi ading. Um sese lo. Lang ve. Pen sa na kan bol. One, two. Okay. Chu kan bol thei sun u hin tin, he khel jong um mai thei, lunggel jong um mai thei, ti jong le ka bol thei chan u chu chu hin tin, achaina pen a, ka u teni a dia, kan sei hei, ko se ma nga hi in, ko hat nu hi in, ko him bol ho hi in, ting la, adang dang ho jouse jong, lai mo na, tamo beisi hi vin ho jong hi, lamsao jo hi vin jong le, ngailutna nei tah a hung ji vin ho jouse chunga jong, vel vel in kipa thu kahin sei, kei phat chan chu tante ka kipah e. Kha, U Saithang toh bepa hon tin, kei toh ka bepan kan pi hon ne. Bepa. A-ong lou hinte, an hon na langa. A-ong lou a le. A benu hung thei sila. A benu um le. Hung o. Ka benu chu put sa lo. One, two. Okay. Aban na chang kei u tin. Hen nang hoi hi jong le, kipa na la la. Hitia koma ka thilbol ho jouse kipah tah a na sanpi jiuvin, keiho jong ka kipah. Chun cheh uva ka kipah nau kan phon kit ahi. Tuhin kin keiho kin nge lhangpi hi akichai ahi ta. Achaina ta hi i nop nop sei phat ahi ta. Tuni kin toh kilom lou be, kimat lih be jong le. Thil ka gel lou ho themkhat kan sei. Na bana chanu ho, na vangphat nau ka gel lou kan sei le. Amasapen in, thithem pa in, hilai khu na bol tin lai ti ding tin. Mi ahung chem thah kan, mi ahung chau thah kan, mi ahung le. Na ka thah ding ahi, ati nai la. Kei jong, achanu chu hoilai hilou, ka het lou, chem ka che kha lou, ahivang chun, in khat kipe ding ahi tah jeh chun ka tha nom in, athah ding ka che tan ahile. Lampi hoilai ti kiche dan ta ka doh lou. Phaimol a kon kal tou in lang, Phaimol a kon man in lang, Suk len lha in nang chu atol ding mang in nang to len lha chun cha lo hi. Ahile lampi chu china thei hi nam. NRGS a kibol nal je. Ati. Ai, ta le ta jong ka kipat chu. Kolmun a in mai ai chu i mai kan gu. Ka hung ka mu thei. Ati phai mu ho ku mu lui kan khel ku. Asei chu hi tho hi NRGS a lampi si ho. Ti chu cham jen jun ji. Ahivanga chu tulai a kut chan chan thang ho an ta ko tong chu. Leisai tha kidip le, gari a lhai la, gari chan kong le si a kilum ni di ye. I kisi vanga tu kam ta lo. Nung chi ni jong hi thei ta lo, mano te te ngai ta. Ahile kam kit la cho, chol dum ti kam kum kit ta. Kam kal tu kit na le chi ko to la dum hi lampi tu tho da ni. Ka bon pu ta tam tin di chun mun ni mun thum en ka boi tin. Ahile cha ka gel lo ka nam kit. Hanu hin, te ham nit va ka na hi, ana pan na kha na mi. Sabon hi ana tui sel sel kha, ana ju kha. Kha ve ka ka tho la, ka pung lu ni. Ei, ke cho ta. I ki cha hi kisila, lai ka kisila. Cha nu ka chi. Cho tol dung ka kal tu kho tol ka pha pa na hung na mu hiu hiu hi. Ai chu ka gel to e. Alam pi a tu dan la i dan chu. Ka pa mun lu nin han nu sa pa na ki sim la. Au sa hung po te na hung po ni chi to hi dan o ti chu. Kan gel dan. Pa mun lu ni ka mu ai la a chu ka gel to. Cha nu Tung phat ding a chun, ati ngai lampi nal jet ati hi ka gel lo ji. Ahinla i vangpha ve kan ti ka, cha nu ho i vangpha ve ka tin kit ka. Chuti lai khang chun, an chang sial 10 pu jong le, sial 5 pu jong le, te ka ta pu jong le, nam ko la pu va, phai mu la pa dai ni, ana pu ji ve. Tu i u nau gari lampi hi a lam mang chang mat pha nai lo mai chi lai chu. Ahinla. Tu hin i nup le gari na lhai lut thei. I nup gari na lhai lut thei. Ye la ya ai la. Cha nu ho na vangpha ve. I vangpha ve ti na pa chu ka ga sei lo mong chu chu hi. Tunia keiho phat chomcha sei pang kong kiman chung uva. Mi mina sei kibol chu jong tamtah um inte. Sei va jong tamtah um inte. Jong le tute ho in bol chu ka, ka sei chu ka le ngaidam in lang. Tutin le nahon phat naman diu ahi ta, keiho hin phat kan mu lou diu ahi ta na chu. Ka gel doh uva la, phat ti chu ka gel doh uva chu. Amun le mun kituh hi jong le kan sei bou ve. Hichan chu in tin tuin phat chaina dingin. Nuneng teni phat chai taona, in man ti ve te, chu chu keiho phat chaina ne te. Lungset le ichan phat te ho aban ban in ahung sal in tun, ahung pon dang ho program chai thei a in tah jeh in Pathen thangvahna kan pe in, lhasam sei ding ti lang ka sei nom a um in ti lang le. Phat ngai dei jeh tah in Pathen koma lunggil setna tah hong tin keima o ding hung pang tin tah hong tin. Lungsetna le ngailutna a dimset, tonsotna kikhel lou hing jing, van khopi theng chungnung pen a um ka Pathen u. Hepa, na lungsetna neipui u. Tuni nikho phat phat, khovah phat neimusah u toh kilhon a. O Pathen, keiho jong in lama patna kahung kondoh uva. Boina umlou hela damsel a neipuilhung uva hiche muna houbung mi, khosung mite ho toh damsel a kimuto thei a neikoi jeh uvin, amasan nakoma kipa thu kasei namin kathangvah e. Nalungsetna noiya boina umlou hela damsel a, o, keiho ahung kon lang ho program ho boina umlou hela damsel a phat te ho chai thei a neikoi tah jeh uvin jong nakoma kipa thu kasei namin kathangvah e. Pathen, phat chomcha kakimanchahna sung uva nadeilou kasei khah, kagel khah, kakiman khah na um le neingaidam diuvin nakoma ngaidam kathum e. Tun Pakai, maban hinkho ka program ho jouse jong nangin nakhut na neibohpeh uva, boina umlou hela damsel a phat te ho hi naloupina a neichaisah tei diuvin, nalungsetna phattheibohna chunga kipa thu sei a, na panpi ngaiya eihuhhing ka Pakai deitah Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Gelphah lou beh ti mai le. Keiho jong kana kihettoh nau hi, ni ni tu beh mai nalai in. Ka bepa in alungthim a, aguh a, nga tamtah nei toh dan ahi. Chea chu, keiho jouse jong hin kima hetdoh lou. Ahin phondoh le nikho hin kakituh chat. Chua chu, sah le lhanga um i jeh uva chu, i dalkhom soh kei u le, tunia hi, tute hung kalsong ho sanga, akhosunga um ho hi kalhom joh u ahi. Alhom peh peh chu kahi sam pouvin. Katam thou nauve, akhu toh a in kate dinga chai vanga, ana tong thei ding le, a iti thei dinga, tunia hi la tong thei dinga chu, khamcha kana um vang uvin. Kipah tah a nangho jouse nahung thei ding pau hi, kana galdot jing uva, kana taokop jing uva, kana ngah jing bang chun damsel chan hung suh lha uvin. Kipah tah in ikimuto thei uvin ahile, tabang hinkho damna phatpha eipeu, i Pau Pathen chu thangvahna vahchoina sangpen ipe masa uvin ahi. Keiho hi tulai tah hi, natoh khoh lai tah hi jeh chun chibai jong kabol kha pouvin na. Nabol lou jong leng, lekha chi khat, lekha khat tham kha nabah jeng diu ahi. Hiche i khut hi, thingtum songtum kithamna, go le thing kithamna, chempong kinolna, hiche kinolna ngen ahi a chu, nem deh ham the. Chea chu, nangho nakitong kha ngai nem deh ding, mut jin jen ding keiho hi. Kasei banga chu lim kitong kha nabah ding, nakin diu ahi a chu. Ana kibol sa jong um intin, akibol lou lai jong um intin, chu jouse ibonchauvin, chanu khosung mi, chule pute hina jal in, salam kahin pe masa uve. Thu tamtah sei talouvin, phat ana pan jing u hitin, conduct chu Pa Jamsei keima kahi tan. Phat patna la houbung la number 4, anung langa chun um intin, chuchu vahchoi la sa ding u, sa jou teng ule, phat pat taona hi, Upa Seipao, houbung chairman in taona hi manpi intin. Chujou teng chule, vahchoi la khat um in, vahchoi la, Vahneo, khosung, sunga, Vahnunga, Vahneo in vahchoi la khat um sahpi intin. Chujou teng chule, houlimna, insung mite houlimna um intin, chua hi, insung mite atuma kipe lou ahi. Nabol diu, nasei diu ama le, chusunga hi, abon tah a nakop soh kei diu ahitai ti pa chu. Kahin hetsah kit nahi uvin. Achai a, abana hin, vahchoi la khat um intin, Nu Lingneithem a konin vahchoi la khat ngai kit u hitin, chujou teng chule, maicham semna, mipi nu, Hoineikim a konin maicham semna hung um intin, maicham sem jou hung hitin chule, tute vangthumpina hi, Pu Dingu Khuron Haokip in, tute vangthumpina nei hintin. Phat nung kikoi hi, phat nung hi um talou ding ahi e. Chujou teng chule achaina hi Pi Vahchang Haosapi, apinu vin, kipa thuseina anei teng chule, phatchaina houbung upa, ngam ngam lou jeh in, aneipi in, ankong taona toh, phatchai taona, singkha anei ding ahi ti pa chu. Higa simdoh masang u tin toh kilhon chun tun. Aphat tah le amun tah neichan nau toh kilhon in, phat ho hi hin chang ding kahi tauvin. Conduct mangcha a, thusei ding ho mangcha, le vahchoi la sa ding ho mangcha. Maicham loupi tah, pute a kona hung kigong ho jong nangma in mangcha a, ka phat ho hi apatna patna, achaina chan geiya, nang loupina le tute damtheina le aphat ho hi jang thei dingin, nakhut thenga kivotsa in, i huhhingpu Jesu Christa mina nahenga kathum ahi. Amen. Taona lungmon umtah, houbung upa konin chai tauvin, ama chunga kipa thu sei kit ne. Koi hi, i hetsau jongle, avelin kidingdoh kit u tin na. Koi hi koi ham ti chu ni kiphongdoh kit u tin. Kidang tah e, tuchun Pu Vamu hi. Chulanga khu, insung khat, khosung khat ti kit. I hung hung uva chulanga hi, i tum be a, akihe phalou dan a, i um kit diu ahi. Isopi u inao itu icha ngen. Achom beh dan a hung kalsong uva vai ga kireceive kit. Kipa umin, alou thei lou ahi. Chuchu ivangphat nau khat jong ahin na. Gamlin tah in. Chulai Chahnou kiti hi, Chahnou kiti jongle Kholmun khonou dan a kium ahi. Houbung hi dang, khosung kivai um dan jongle, abon chukei a Kholmun a kona lah thei thei kila a, iboina jouse jong kilhut kit, amahon jong koi chom lou ta in panpi kit lou, in leng jing kei ahi jeh a chu. Hiche lang gam, Mizoram toh gam kichin langa, um jongle, hilang gam inei le ti pa chu asei na. Kei hi, keini hi, chulai in haosapa Seikhothang toh hin be kahou hon. Kholmun in chom chom ka be kanei hon. Kholmun kagih hon le, kikhen jiji, lang kagih hon le, insung khat kahi jiji. Be dungjuiya kaga ti, Chahnou bepa, abepa kahi in. Tun, hiche insunga dinga, hiche Chahnou insunga dinga, chulai, khulai, Chahnou insunga dinga mi upa chu U Seimang ahi in, U Seimang, tuchan, tuni chan a dam a, ama tuni tute ho vang thumpina jong pang thei a um jin, ama chun kipa thu seiyin, ama lungset tah in hung dingdoh in kipa mi te. Aloinu, hat, oya mai. Abana, Pu D. Ngulkholun, mi pupa tuchunga dinga athupi pen, na, ngaichat penpen u tuchan a dam a um jin, Pathen koma kipa thu seiyin, ama hung dingdoh in kipa mi. Pi Vahchang. Abana, hiche insung, hiche khosung ve, khosung insung ve tu, Haosapu D. Seikhothang. Hung dinpi le pante, mi pu. Abana, Pi Hoineikim. Abanin, hiche insunga dinga mi ni pasal ni lei lei um ahin, hiche insung haosapu insung ahin. Tuchun naopa, Minlal, hung dingdoh le pante, mi pupa. Abana loinu, Teresa. Hichu, chu le, all suk tuk ta kina. Insung hi ni ko la kan ban sei ko ma hi na. Hichan chu, keiho insunga dinga. Ahile, abana, kei hi abepa kahi tan, abenu hoiya um mo, hung dingdoh. Abana, hiche insunga dinga tubul, Pa Letkhopao. Tu Pa Letkhopao hoiya um. Ama hi, an hon le langa kisei mo le kilom in, sa hon le langa na. Ama umlou vai jongle, aloinu, Thingnu, Tubulnu. Hichan chu chate naote ho hi phat dungjui in, kikhat taute, kihol he taute, keiho insunga dinga, ga seidoh nom chan chu, ihet sao jongle na. Chulai, kholang cha pana, dingin, ngol louva, in da louva, chulai insung kivaihomna chu koi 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 ham ti chu, ga het thei diuva, ga seidoh nom chan chu hinte. Program ban chal kit u hite. Vahchoila, nungah Vahneo a konin, Vahchoila khat ngai u hite. Loupina Pathen chang tahen. Kipa me, nungah vahneo, Pathen in phatthei naboh hen lang. Abanin Chalkin u tin tu hi insung mite phatna hi hin, insung mite phatna hi, thilpha bol ding, pe ding tute ho, ijakai a, ala houlimna thuseina hi jongle insung mite hung kitol uvin lang, achaina chan chu. Insung mite phatna hi, kati sung sese a chu nabol thei chan nabol diu ahi ngai jing. Amasapen in, hitabang phat pha, phat loupi tah eipeuva, Pa Pathen thangvahna kahin pe masang ahi. Tuni hin, tute vangphonpehna, kin gon inei nauva, tute jal a, jal um tah, haosa dol ahin, nute dol, pate dol, nite dol ahin, chule ute dol. Ahung kalsong ho jouse chunga Pakai minin demna kahin nei kit in ahi. Kipa um lheh jengin, tabang kin gon ho hi langkhat a igel a ahile, agil a gil ahi. Langkhat a igel kit a ahile, golhung a jong lah thei ahi. Ahin ima lah dan dan ahin, tuni hin, keiho insunga ding hin, gagel a ahile, khang kikhel dan le phat kikhel dan hoi kavet a ahile, lunghel umin, ajeh chu insunga hin, akoi chu, adam thei chom chu akium pon jongle, ahenpu hi, apulen pau hi, kum 3, kum 4 chesa sunga hin, nasatah in tahsa damlona inei hin. Keiho jong mun chom chom a kahi jiuvin dei bangin jong, kakihoulim man pouvin, kakijen man jou pouvin, hiti lah dung hin, thusa lasa jong aja thei tapoi. Choi gagel a ahile, lunghel hel aume, kaga ti thu bou ahin. Tute kin gon a konin jong achesa phat khankho thusim ho jong chu tampi aumlou ho thusim jong ila ja tauvin. Lunghelna agel loi, sang loi um intin, kipana sang loi um intin. Ahui chu hita jongle tuni phat hin, eiho a ding kipana ilah ding kahin tep nau ahi. Tuchung kin gon, hiche adeh a, keiho insung hi lhasam tah jongle, Pathen lungsetna jal in numei ho, aji neidoh sunsun ho hi, cha le nao a jong, asam kham in Pathen in phatthei boh uvin. Adeh in tuchung kin hin bol a, nei them ahin, aloipa hi insung mite ho jouse ahin. Amani chung Pathen in damna pe lhonin, hitin, tuni hin, hiche amani kiloikhomna hin kaga gel a ahile, keiho insung chan dinga jong kilom lou tah hijongle Pathen in, numei sicha hijongle, phatthei boh in, insunga ama a kona hung jamdoh thei, asopi asanggam, anute dol, apate dol, pite dol, pute dol ho, ngaichang tampi anpui, ahin gop khom thei hi, ama jal a jong chu pute ho jong hi, kiminpha ahi, ama chunga kipa thu tum beh kaga sei ahin, insung mite chunga jong, ahung kalsong jouse chunga kipa thu ven ven a kahin sei kit ahi. Chu neocha, lhomcha kahi jeh u hin, kin khat kiga gonna hijongle, dei bangin akium thei ji pon, lungti bangin akigoldoh thei ji pon, ahipi jongle, khotol houbung lamkai ho chunga kipa thu kahin sei nom chu, thil mantam tahtah, keiho a dinga, mi a ding ima hi jongle, keiho a dinga hi mantam loi ahin, kanei kagou ho, houbung property ho jouse jong phat dungjuiya, manchah thei dinga an phal ho. Amaho lhung an pai ho chunga kipa thu kahin seiyin, chule tohkhompi pate ho, nute ho jouse, apum chang kei a kakitho uva hijongle, mi nung kaphah lou ahi. Hijongle, ton ngaisuh in, jingkah a pat in, kiminthah dungjuiyin, tong ute, kihou ute, hiti ding ahi, kiti nga ahi. Khoto mite ho ahin, kithungai tah in hitin pan in, in lahpeh uvin ahi, ahile tuni program ho jong hi, amaho a kona jong lolhinna kimu jal in, khosung mite chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Kei hi kipa thu sei tabang a hung dingdoh kahin, insung mite phat ti ahin, hung kijong kibui lhah ding kahi. Athu chu ken kahin patdoh ahin, kei a kona noiya hung kai le sese nan ding, ahin sei diu. Conduct min ahin phondoh bang in, chule hiche va hin. Kei dinga, ka u, ka lenpa, chapa, U Seiman in jong, thilpeh lam ho, ahung kichai lam teng le, aman jong phat kaman nom e ti, aman jong chu lai phat, lai phat, ahin kilah thei kit in tin, kipe son son uvin. Sei ding tampi aum e, kipa thu sei ding hi. Ahijongle, chan chun jet le vei a hung kalsong ho jong, kah lah a kiminphah a, ahung theilou ho chu la, thil chom hin tin, ahung ho jouse chunga hin kipa thu kahin sei e, khompi jal uvin. Insung mi ho hi, ahung kon ho langa jong hin, akeh khat pi hung jao uvin. Kipa um kisa nan, hiti hin hung kigong khom khom uvin ahile, atum veleng jong um chom louvin, phakhat tah in hung um khom uvin ahile, chu ho jouse jong hi, hung kalsong ho jouse chu, insung mite dol ahin, ahung kon langa, gampam a pat a hung kon ho ahin, chule, tute, ngailutna jal a, insung mite, tute side langa kona hung kalsong ho jouse chunga, kakipana thu kahin phon hin tin, seikhel aum a jongle, kihethem u hitin. Tuin kaphat ichan chun ngang kating. Kei noiya, tile, abana phat a ding ho, hung kipe son kit tauvin ahi, kei phat ichan chun tante. Kakipah e, tuchung hi Pathen in phatthei eibohna ho hi loupi kasa in. Keiva dinga hi, le la le kachan diuva nom hipoi. Ajeh chu, isei hijongle hesoh kei hin, bang le isei le kamol sai. Achom cheh a kakitheng in kahoupi thei jong umlou. Ilungdonna jong apehpeh na kisei khom theilou. Kamaran cheh uva hi kaum ahi. Ahin langkhat na insung kahi jeng jongle, gamla tah a pat in le te lang, Assam langa pat na hin jan ni hung jeh pa uva lai mun hung hung te insung kahi hijongle, amaho jal in jong kakipah in Pathen kathangvah in chule, tuni kho a lai mun a hung lhahpeh ho jouse hi, kasung cheh uva kipa thu kasei in. Chule, adehset in, ahung vaipon ho hi kagel a, kei kakisong le le, theng theng a sei chun. Ipi ham, thilpeh ho neilou ho, hichen tin se ho chu thil chom in um tan tin. Hijongle mihem kahina chu kakigel a hile, kakisong lel mong mong jeng in ahin, nikho le phat pha hi Pathen in, ahin hoi, ahin hoi in ahile. Khosung thinglhang a, hi koima cha dinga hi chu thil nom hipoi ahin jotna hi. Ahin kagel le ngailutna neitah in hung houpi kagel le, nachunga hin kipa thu atum beh mong mong amasapen a kasei nom jeh a chu kahung dingdoh ahi na. Hiche chu, sei tin jou lang le la sei lang le kasei ban in sei kit tange. Bible chang kalungthim a kakingaito lai kageldoh pa hi, kahin seidoh masat nom jeh a chu kahung ding ahi na. Kahetsa long chu ahin, khat hi kakigel gel in hiche program um ding dan ho hi kalunga kagel gel lai tah hin Pathen in Bible chang khat hin sei chu, ipi hon ikipat masang vang chu kaga simdoh nom hin kachin phasa hijongle, kahin sim kit ding kate. Sam 121 na chang 1 le na. Kadah in hoiya kona eipanpi u ham tin, keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahi je. Hiche Bible chang in, min houpi hi kitang kasa behseh in. Eipanpi hi, leiset a jong eipanpi ahi um in, Pathen lungsetna bou hi chen chen hi, hung kilhung thei pa hi Pathen in, Kalunggim laitah a chu, chunga kona Pathen in eipanpina pa hi, hiche hi loupi kasah behseh a chu, ipi hijongle thil dang dang insung tin seinom nom sei jongle, Pathen in Bible chang kadeitah tah kagel a, ana pang khalou chu, hiche chu kalunga hung kilah dia chu kahin simdoh masa e, kakipah e. Phat chom phat in mang nge, chom phat pai pi ba, Pathen chom man lang. Pathen le, sis, insung le, bol thong nan tin, kipa thu kin pen sei nom in, isan in tunia, tute thum jal a, mi jat, i kiloikhom thei hi, Pathen phatna hi jal in, Pathen chunga sangtah in kipa thu i sei ding ahi. Tu chun ka u chun, an ti, chuma chu kan bol lou ding na. Chule ka nun jong, keiho chan dinga lom lou ati chu ipi point a sei ham ka hethem poi, hijongle, hiche tabang ho hi, khankho Pathen in eipeh ho ngailutna, eipeh ho khankho itho hi, Pathen lungsetna ma ichan u hi in, akilom mo poi, ti na. Kin jong khat chunga ka bol ding, hitia chu, tute ho chun pute ho, naopui te ho chu bol ahin, chong themkhat ka sei in tin. Tunin, keiho family jong chom pen ka kipah uvin, ka ji ka cha, thahdoh dinga ka hung na mai jongle. Ka u Thim chun ahin phone in, keiho ka jao ding jong sa dei jeh jong chu hin tin, nung tete ngai ti le. Kei ka family kong thahdoh ding tabang ma chu kina hi, ka hin del lou hi in. Tun lamkah tui kah, Masa boi ngam louvin kahung lhung uvin, tuchung Pathen phatna kahin seidoh nom ahi e. Kangpokpi a patna hung kihung a, chulai Lamka hung kilhung, Singngat hung kilhung kiti hi, kakisung lel thouvin kihung chu hijongle. Pathen hi, ijakai a Pathen hi, ibel a, Pathen kingaina, kinepna, inei, itao ding e, Pathen in taona sang e, ti hi, tuchung ka journey vang chun kahe thei in, houbung mi hin, sah le lhang, khosung mi ho jouse hin tahtop jal uva hung lhung thei u kahi in, hijeh chun, chu kasei lou le, kalungthim chu nom thei lou ding. Mihem hinkho hi chu ahi ding dol chu mo ti thei ahipoi. Ajeh chu hung kihung na lampi ho le nao, neocha cha ni toh hung kihung na ho chu vet na le Pathen phatna hi jong hi tuni hin, naopui na kin hijongle. Tuni a nao, Pathen phatna jal hi chu kin um thei a, Pathen phatna jal keiho hung lhun thei jeh chun, Pathen ichung uva kitahna jal Pathen sangtah in kahin thangvah e. Chule tunin hiche kin gon hung lolhin theina hi, u te ni jal le ama insung mi ho jal ahung kipan in, chule keiho, u te ho jong, Satan kanun akium khom poi, ka u te ni jong kahin pahcha nom in, kanu kapa hi in, chule ana kitho uva ichan gei ana boldoh u hi tunin mo jong, mipi angsunga Hia pachatna sangtah kahin pedoh nom in, tulai banner hi vetna le hin, tute bang thumpi na kiti tan, hiche spelling adih jep hi in, ana kiding na kibol lou mai thei, tulai khang ahi mai jeng in na, pi na hi mai jeng, pi na ham hiti le pi na, kum thai chong hi, kihet thim deu mai in tin, chu themcha khat, ka sei dan um na dia kahin sei bou e, chu kipana thu kahin sei hin tin, Pathen in, Jou teng le pun taopina ahin nei ding nama jong le Pathen in tute ho jouse phatthei boh in tin na. Tuchung hi kahung kivon dan jong hi ka formal jou pon, von jong kahin kipoh pon kei hi. Jing le chang kithah le, jing le thai le chesuh pai pai ding kati jeh a chu, hitia chu bag khat kahin kipoh a kahung jing hin. Ipi ti ham themcha in sei le. Church pastor hung kia pat hin. Kijutna manpha jong kinei tapon. Formal tah jong kisem thei tapon. Ka chena mun chu, ipi ham. Houbung a um vanga chu mission field tabang hi jeh in na, mistri a hung kipang, ijakai kibol a le, akibon smart na manpha hung kinei tapon, hiti khat chu min, ngaidam kahung thum in, pastor tabang kakilo lou ding, tuni kong ding, lukhuh lou, ipi tia kakhuh ham tia le, samthao kahin kipoh lou dia chu, kakhuh jeng ahi na, hiti khat chu min kihethem u tina, loupi pen chu, Pathen in, i dinmun hen tin, Pathen in tuni program u hi, Pathen in opkhum hen lang, Pathen in lolhing tah in kichai hen ti chu, kahin sei e, kakipah e. Pakai a kona vangboh kachan nau. Kalaigil kah uva kona laigil kasol. Pathen in mun le phat eipeh nalai uva. Tute hijat tuna puilut nan thei jal in. I Pau Pathen avel in thangvahna. Majan in kakijat ngai poi. Tuni hi dindoh ding chu kilom kasei. Numei kahi. Kanei pu koma chun, nang hung in nang dingdoh chu kilom kahi. Kei khel a nading jong nakilom se. Ahi ti jong le, ama na sei toh kichun chun kei jong kahung ding toh jing. Ka u teni jong vangsa kasei. Lechan geiya, lechan geiya, lechan geiya, mi gel mi mi ka gel le. Amani jong kipah kati ka gel le. Tuni, pute ho din toh le, pute ho hi bang na chu hi jing. Ka tute ho damsel in tin, asempa Pathen in ahin kum sohsah nan, keiman ka kipana jal in ka gel na hi. Tute ho, tute chu ahin kum ka tin, kei phat sa chu kan. Pate, pite, pute ho, asei thei chan in asei tauvin. Tuni nikho hi kipah soh kei diu ka tahsan in, kei jong ka kipah mama in. Hiche ma hin, Heboi neo hin, amani a kona naote ho. Chulai pute, ima kihi hi jongle. Tuni a, maipah tah a, naote ho, damsel a, ahin pui thei hon a keiho jong pute, pite, lhingset ni soh hi. Na chung cheh uva ka kipana kei jong keima hina kahin phong kit u hintin. Ka kipana jal uvin, pite, pute hon jong. Neo neo pun khat khat hicha hijongle, kahin puidoh nom uvin. Hiche na ding ahin. Injo chu khat khat na i dindoh uva ahile i jachat hiu uvin. Ken ka gel dan khat ahin. Api, tia hi. Alom lom a kan tou ding, lai hin hung kigol ding u. Tete, anu neo toh, benu hung kithon lang, kan kou dungjuia chu pon chu, ba min chan nan pi hon le. Ani ti ting in jong la ka kithopi thei le ka kithopi. Hung hi intin, amasa penpen in, api Tingnei, ama i hung dindoh pi masat pen u intin. Abana, Pa Boineo, ahung kipui masa ho sese kan kou diu hi tun. La hin. Teni ding intin, aban le Pa Boineo hin ban jom in lang, aban le Nu Thithem in hin ban jom in lang. Ding dan uvin lang gim, ban ni cha chai ka na. Cha, aban ban ni kigol lang. Apon chu na, ban ni cha na. Apa, hi sa ke o. Kong ate ni, gim na kila kong. Aban le, anu Thithem. Hung kikul kul vin lang, gim hung kila vo. Abana dinga hin anu neo le pa neo, Pa Kamilin le Nu Hatnu. Nangni, abana nangni hung ban jom dingin kahin tem masa e. Chila ko. Kei chu tok ta hi na. Na hilang. One, two. Henge kipa ume, ni sung kin lang. Anu neo le pa neo, hin ban jom dingin kahin kou e. Anu neo pa neo hung kichai teng le, ani te mi nga, ani Hoinu, ani Thilhing, ani Boinu, ani Hoisi, ani Sennu, ani Vahboi. Mihem sese na kan kou talou, ngai ngai a kan kou na. Nang lai a um in lang. One, two. One, two. Kipa ume. Tuin, ani te, kan kou ma bangin, ani Boinu, ani Hoinu, ani Thilhing, ani Boinu, ani Hoisi, Sennu, Vahboi. Chang chu khat le hung kigol pen lang, pon hom ho in, ama ma dungjui hung bolpeh cheh u. Sennu hung thei lang na. Sennu chu, Vahboi toh, Sennu chu, Sennu chu, inge, hung kikah kit u. Abana hi apute sese na kiging ding uvin. One, two, three. Pu Ngamlun, Pu Kempau, Pu Thongle, ni, Pu Hemngam. Hiche chang chu hung dingdoh pi kit uvo, lungset tah in. Pu Ngamlun, Pu Hempau, Pu Thongle, Pu Hemngam. Apute. Ni khat bou hung ham. Achate, chuti le. Hiche kan kon lah a chu, alah khel pi thei thei in na. Hung lah pi uvo, achate ham, apite ham. Pu Ngamlun, ama hi, Hempau, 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 Hempau. Ama hi, Hempa Thongle na di. Pa Hemngam. Sen nang lang ngan lang lim kila pi kinu. Hello, one, two. Okay. Kipa ne. Aban le pute ban jom ahin. Pu Letkam, Pu Seijang, amani hi thakhat in hin kong nge. Pu Letkam, Haosa pu, hung le pu. Hung, kan mu lou chu. Aban le Pu Seijang. Ahung lou le kia thei um am, ka Pu Seijang hung e. Heni. Heni. Heni hung la pi o, ka pu, Pu Seijang. He pu ding dan ta di o. One, two. Abana hin kipa ume, abana hin. Pu, Pa Hominthang bepa, aban le, Pa Letkulal, jolpa, Jangkhotinlal, jolpa, aban le, Pi Thangneiva, Tubun. Hiche cheng chu khatvei ding khom le. Pu Letlal, jolpa, Jangkhotinlal, hung a, ahung lou va hile, Heni mama hung lah pi kit na. Jolpa ma ding e, Jangkhotinlal chu. Ding den. Aban le Tubul nu jong. Aban le Tubul khat jong, heu nu nei ding. Lianboi, Lianboi. Heu kiti ngal ta, heu Lianboi hung u. Lai na kibol bena lim, lim hoi se lai kilah diu he. Chale, one, two. Okay. Kipa ume. Kipa ume, kipa ume. Abana hin. Tunia, adih sat sat ho. Kan den doh sah diu ahi ta. Kei jong si din thim nge na. Sylvia Neichoikim. Hung ding doh ta diu boi. Nang abana Angel Chongneilan, Angela, Angel, Angel. Angel. Abana Lunkhotinchun, Chun, abana Lunjasei. Chuchun a ding hi chu chu. View na ding na. Anunga chu ding tau. Cycle do sa tau, cycle do sa tau. Phale lak gi na chi cho ya na. Cycle, cycle. Ready? One, two, three. One, two. Aban ding le, enjoy ke le nung den ma den hung ha ding hi. Tunia nasa thim tah tah kana kikou uvin, keiho khu hin, keiho khu mama hi uvin. Nungah Vahneo, aban le Nu Thithem, Nu Thimmeithem. Tuni kisopi Nu Thithem, ama Nu Thimmeithem mama hi. Lunggel nei tah chu, chulai a Nu Thithem hi. Ana kiven pha a, lasa dinga kakikhen nu hi, ni jol dinga lha du hi. Vava ahi in, Thithem ahi in, ti le. Hung dingdoh hon in lang, asunga kitom vang in bom hi dam ti dam vang kahe poi. Kipah tah in khat cheh hung kisan hon le chun ta. Khat ka hon nange, Nungah Vahneo, Nu Thithem. In hon ta ka asung lou da. Kipah me. Chilang ve vo, chilang ve vo. In kilang ta ka. Follow, follow. One, two. Kipah me. Hichan chu hin tin. Hichu hi ho kin di na ma pasal lo ho kilom lou da ha. Ahile, tuti le, akha e. Benu in hin kidop doh in lang, amaho langa be pan na. Bete ni le bete ni hung kisan tu le hita lou di ha. Keiho nung chi mai tanga kan nei jing u hi in, adang thupi tah bol thei jong kan nei di pouvin. Nangho bia sanga ban chu neo mai thei hi ni tong le. Keiho ai hoi jo hi. Lang ve na. One, two. Athi hoi mong mong kan pi le. Okay. Kipah me. Hichan chu hita lou di ha. Bol thil ka nei am, bol thil nei na vang. Ka kipah ve, hichan chu kan chu. Inpi mi upa chu ka loinu toh thilpeh neocha ka ga nei nom hon in. Chi masang hin keima thunga chang khat chang ni ka seidoh nom in. Kei nang kipot thei hen lang themkhat. Igil lang kikelsah hen lang. Bu tamtah kinei hen lang. Kivah thei le ti hen ka lunga ka gel. Chu tuni jong hi in na. Kipah um lheh jeng e. Tute ho, naote ni, Boineo le Thithe. Hitabang lung na gel hon na. Tute koma nao hung pui hon hi. Pakai min in nangni chunga jong kipa thu kan sei. Tute ho, Bokhang a hi ngai tung ho sese jong hi. Phatchungnung Pakai Pathen in chihna themna, melhoina, kumkho sotna hin pe tauhen ti chu Pakai mina kataona khat hi kit e. Kholmun haosapu, ile kam kamu in. Kalung among lheh jeng ti sanga na masa e. Tin le, tamloi Kholmun na ni hiu hin na. Tuni hin thusim khat jong kageldoh kit in. Paneo in kakoma nasei chu ipi ham tai. Insung ahi. Pengdol in domun sung ahi. Alhung pente sa-o hiu te chu hiu. Kho khat beh neilou apha chu thinglhang kochong hiu. Ati, bol in ana bol bol in ahi. Tunia hi, hiche kho neocha hi, chahnou hung kisa a, ikikhop khom thei u hi, a credit hi, Paneo a kon ahi, ti chu, Paneo pachat na kahin pe ahi. British record iven ahile, ache kon u hi. Hoilai ham, Haokip Reserve Land, ti khat ni map ana draw ding. Kangvai a pat Singngat gei map hi ana jih uvin. Sui na kai u na da pa u thei. Hichun pao koi ni na jong le. Kangvai a pat na hilai chan hi original te, inhabitant te, ahilou a ahile, agam nei te mong mong chu Haokip te ahi, hiang chu. Haokip khopi khat ahi a chu, kaga seidoh ahi e. Kipa umin. Pengdol in, alhung pen kahiuvin. Alhung pen te chahnou te lah a atah pen chu Moreh a chahnou pa ahi. Abang khat in Sajanlut ati e. Amin tahtah chu Jankholut ahi. Abana hi Pengdol a senior kahin bana hi Lunkhao ahi e. Ama hi London a um. Athumna seniority chu kei kahung hi ahi. Hichu ahi in, achung chuna, hiche sunga jong mi upa kahi kit in kahi. Hia chu. Mi upa hi, abang khat in dustbin tabang ahi, ati jeh chu. Thilpeh ni phat na hi. Akong lhem tabang a chu achaina kahung dingdoh ahi e. Kakipah in, Seithang le Kikim jong kapachat e. Pastor Minlal le aloinu jong kapachat e. Ajeh chu, gari kitoh sao sao in na. Kei jong Alto kang neocha na hi. Kangpokpi a pat na Thaoban kithuna, Guwahati, Shillong, Aizawl, Guite Road kahung chu. Nom behseh lou ahi. Cha chu naosen jong kium lou ahi. Naosen ho toh. Nagelkhohna ho, Pakai min in pachatna kahin pe uvin ahi e. Chu ahi e. Kipa um e. Custom lah a anom pen hi naopui hi ahi, akiti ahi. Itobang bol thei u hi. Lunggel ding nei a. Boithem le, Boineo le, Neithem, ahive kipa thu kahin sei in kahi. Inpi a konin, ima seikham ihi jongle, hatnu hung in lang, tute ho dam theina dingin thilpeh neocha nei kati. Boineo le Thethem, in kisat kipa min. Tute ho toh na, jide lang kati sok thei ding ka hun na, nan kap thei ding. One, two. Okay. Kei dinga lom, chulpa ho dinga lom, changse le, kei dinga lom, kipa thu, tute vang thu, na hin tikin hana, atei huna. English in kichan chu, ni chai, ni nga pat kin hui tin. Tun vahchoi la khat sao tin. Ajou le, i la va, tute la, nuvei pha jong ahung in, hichun insung minu Haineikim in. Maicham an sem jou jou le ama jong vahchoi la khat sa dingin kigo hen lang le ti chu insung mite ho a kona dei le nei. Nu ipa vahchoi la khat sa dingin kigo hen lang ti chu kan hetsah masa ahi. Kai tu le tu in nu thi thi ma kona Pathen vahchoi la khat in ngai u tin. Leiset a vangam nai pen chu insung nom ahi. Nei insung na lung thei mong ina. Insung chi a mopu ihiu ve. Pate a dingin vang le gam ahi. Nute a dingin lopi na pen ahi. Chate a dingin cholna mun nom ahi. Pate ho, na lenggam sung uva iti na son em? Na lenggam sunga vaihom thim lou. Lei le van a ada pen ahi. Pate a dingin vang le gam ahi. Nute a dingin lopi na pen ahi. Chate a dingin cholna mun nom ahi. Nute ho, lopi na ding uva i son em? Nunnem le thuhan in kivon in. Na lopi na chu phaten chingin. Pate a dingin vang le gam ahi. Nute a dingin lopi na pen ahi. Chate a dingin cholna mun nom ahi. Chate ho, na cholna na mun a iti na son em? Nu le pa thu a i nun ding u. I cholna na mun nom sunga. Pate a dingin vang le gam ahi. Nute a dingin lopi na pen ahi. Chate a dingin cholna mun nom ahi. Avahchoi la i sahna Pathen in eiboh vannei phatthei eiboh peh tahen. Amen. Vahchoi la ngaitah i sah diu, Nu Thimthim chunga kipa thu kasei e. Tun, Nu Hoineikim, mipi nu a konin maicham semna phat eipeh uvin. Jong tam sei pong kating, naote, Neichoikim, Chongneilam, Lunphutinchon, Lunjasei. Amaho sese ucha ho phatthei achanna ding u le, adam theina ding uvin maicham hiche hung kiloidoh hi kan koi thei hung hi intin, tin phat sautah la pong kating, aban hi apu in jong phat aman nalai ding ahi, ken maicham kan tundoh thei chan chu kan. Tun, tua kan sei. Nu Veiphat chu, mai tute taopi jou jou le, aman vahchoi la kan sahpi diu. Chu, khat chu tun, pupa, tute vang thum kit le phat chu. Pu Dingngulun hung kit ama phat kit tau. Tahsa dammo jeh in, lunggel tampi hung neo. Hiche a ka dinmun talou ahi. Ahin tuni hin tute Pathen a kona thilpha imu. Kipapina le maicham sempina kimu ahi jeh in. Keima nop keima da jong hilou hin Pathen thilgon kiti khat hi. Pi le pute a pat a ana umsa. Tunin hichea maicham semna ding ahin lang khat a. Houbung thudol hi hen lang hile. Pathen lungset in mi akin hi. Houbung vesui dingin upa ho um in. Gam area level in pastor inei uvin. Insung a jong hin vang khat khat in min le pastor in akikai kit in. Hiti ho jouse chun, ichaipi thei soh kei lou. Hiche ho jouse lamkaina a chu, nei dinga thamon ve. Ahivangin, guinu thu um jeh in, pendol thu um jeh in, chuteng tah le, pu le pa ten asei chu. Min, idinmun a, akhel thei lou khat um kha ji. Tuna chu hiche condition a chu keima gona kahung um kahi. Thil dang deh. Hijeh in Pau Pathen kathangvah in ahi. Kakipah in tuin insung mite a kona thilpha bolna. Hichan chu gachai dan khat, dan khat si chu ichai thei tauvin kipa um. Akikhop khop khat. Memento toh um. Kasei phat le chu amaho tun kikou dan tin. Kihoupi na vinte, kiseipi na vinte le vana kikinang kati. Hichea dinga eini lamkai ding le, na kai ma in simdoh pi ding a min nang amanin bolpi ding ahi. Tun, tute, ba min kating chom kati nang hi. Thilpi hung kiti phat le, kisang kati lim jong kila khompi. Chule abana chu sot lou khat nai toh le ding um in. Tun tute, ka kimuto ta ding lai, na ne. Apu in Holy Bible, Pathen lekhabu theng hi ahin gonpi ahin. Hiche lai hin akijih in, "This Holy Bible presented to Neichoikim Haokip by D. Ngulkholun." D hi adei jeh in na, kapa hin. D jao lou le, alungkim ji hi. D. Ngulkholun Haokip and family. Ati hin, on 24th January 2026, Saturday. Occasion, naopui nikho hetjingna dinga kipe ahi, ti hi ahi na. Tute ho jouse kan ti. Tua hi. Api hung pe le phante no, na. Pu le api ni nin ho te. Chi Sylvia ning, Neichoikim pi o. Chi Lamnu. Nu chi na. Chi Chochon. Chi he. Nu. Chi dong hian bol kit in, pi le pu in na, simdoh kit in kati. Mangmo thilpeh hitai, chi hi. Ina, teke cha, kitah hi vin kiti jong le, kitah te diu tahsan um in na. Simdoh in kati. Tute phattheibohna. Vo chungmang Pathen, namin loupi kathangvah e. Kangailut, tute jouse hi, tonsot kumkho hamjang phatna din, ponang in, hin huijin. Amen. Dated Chahno, the 24th January 2026, keima apu, D. Ngulkholun Haokip, Chahno Village. Hi e, chi hi e. Api le pun. Chi le, ma min te. Anu le pa. Anu le pa lo na. Nui bo. One, two. One, two. Amen. Bible chang kan sim ding. Psalm number 127 chang 3 a hitin akisun in, Ven, chate hi Pakai a kona gou ahi, naobu sunga pengdoh ding kipana ahi. Pathen in thei bou peh hen. Amen. Tamtah sei sangin Bible chang a kichin tho a, ana toh vetsah ding pa hi. Adeh sanga iha ko, ipi hi vin ding. Ichate tuche kiti le, ahingnu, ahingpa dinga kisei masapen, ven ati masapen pa hi. Tamtah in kive talou ahi a, icha inao, tamtah gamsuh jong ni tan. Ahi a, Bible theng phatah a ivet na hile. Bol masapen ding chu ven, vet te ding. Vet ding thu sei. Icha hung damsel a Pathen eipeh chate hi. Number one a, ama dinga welfare ivet thei sun chu, khatna peh pa chu. Ven ati pa hi. Ivet teng ule. Aphana bol am, asena bol am, ahilou le. Iti pui jang ding ham. Ipi bolpi apha ham, hoilai ho pa apha ham ti chu. Akivet phat le chu bol ding chu kihe a. Akibol ding, akilom chu, akibol doh phat le cha chun thu angai a. Ijakai thilpha lama kal asun ti. Pathen in ahaikhum lekhabu theng ijat sa ahi. Pathen in ahaikhum lekhabu theng a kisun chan se hi. Kihilna, kiphona, kipuijangna, umchan pa kisinsahna phatah ahi tia asei uva chu. Akivet lou le chu kimu lou thei lou ahi. Minu mipa tamtah na kilhahsam na jong, agol lui lai deu hi nang tu hi jeng lou le. Hitabang khat hi um e. Hijeh chun tunia, naote ho, tute, mi li jal a, mi hijat vang khat um tah kamu thei in Pathen kathangvah e. Kidang kasa, hung khalou jong um intin, singat khat, khat cha na hol khalou lai um mai thei intin, akho kho ti talou hin. Hiti chan hung kikai nge nge, tuni naote ho, mi tute ho, li jal a hi, kipa thu ipi chan a kisei chim lou ding. Amaho in kai kho jeng uva, mi hijat pi api apu. Ani agang boncha an hop soh kei uva, tuna amaho hi chapan nalai ma ha hi thung hin tin. Hijongle, nikhat an gel lou le. Hiche ding jeh a chu, Pathen in eikhohkhah peh uva tunia hiche Vagal lang peh a ihung uva, maicham semna, ichate a ijaosah ding, ita ding. Pathen henga kipa thu sei u teng keiman taona hin man la hi jeng o. Eingailu a lungsetna le khotona dimset hing jing Pa theng ka Pathen. He Pa, tuni hi na loupina lom lom e o, nangma jal in Pakai tuni ka inkote hijat toh nangma hung thei dinga phat pha neipeh u, iti loupi a loupi hitam, na min loupi kan thangvah ahi. Ka kipah tah in Jesu vangin, lhandan pu chomnem tah le mi lungset chu ka lhagao hung hing ta. Kipana tah lunggel a kanei hi, Pakai Jesu Christa in eipeh u ahi ti. Aphuchen in hijeh in na min loupi kan thangvah ahi. Ka tute li hung kigoldoh ahi Pa. Neocha cha ahi nalai. Nangma lungsetna sangson, sangson, ahung lemgang to peh na ding hin. Lungset tah in nangin na lalim noiya, huitup dingin na koma kan thum ahi. Anu apa, api apu, an khohkhah thei ding ho jouse lungsunga jong tonsot mipa hina nangma hung cheng peh dingin na koma kan thum peh ahi. He Pa lungset them ka Pathen. Mihing kahi ve imacha kahi pouvin ahi. Tuni hin, cha le naote, nu le pa tamtah kachingtup thei pouvin. Kave ji pouvin, ven tina mun ahin. Vet louvin kana koi ji kha teng ule. Alang alang a lhahsamna tampi ana um kha ji. Hiche jouse chu nung teng le bol ha tahtah jong kaso. Lah lang tahtah jong kaso ji. Chuti hilouva. Nangma lungsetna dinga. Minu mipa mipu mipi kichi ho. Nangin nei ngansei lou. Cha le naote chungchang a khankho phatah kajuipi uva. Vetna ding muna phatah kavet uva. Tilkhouna ding muna phatah katilkhou uva. Nangma lungsetna le ala. Nahepina bujing set toh. Lhagao ga. Ahung, lhagao ga a pat a. Tahsa lam dam theina. Nangma loupina poldoh theina. Ahin nei thei be thei. Phatthei boh dingin nakoma kahin thum ahi. Tuni nacha keima imacha kabol thei. Kakenga pat kaluchang kahin lelna dimset. Ahinla nangman lekhabu thenga chun. Vetan keima Pakai. Tahsa hing jouse a dinga Pathen chu kahi. Kei dinga ipi hahsa um am iti. Hepa lungset tah in nangman hiche Bible chang. Amaho lungsunga nangman pumpi dingin nakoma kahin thum ahi. Hepa lungset. Thilpeh pha jouse phattheina tin kan. Phattheina chamkim chu hi. Chunga kon ahi ti um ding. Hiche chunga kon phattheina chun, tunin katute chunga, nalungsetna le nangman thoidam dingin nakoma kahin thum ahi. Lekha simnau hihen lang, houin kainau hihen lang, ahung kiseiletna ding ho jouse hi, namin loupina le nathilbol theina chun juipeh dingin nakoma kathum ahi. Hepa, tuni hi, kakipah tah nge hi tute. Anungjui, api apu, ani agang, a-u anao, ijat toh nangin nadamsah a. O Pakai, koima jong hung be be nalou mun a jong. Naloupina hung phondoh a. Kikhom thei le navahchoi la sa thei a. Naloupina te ho thangvah thei a kaum ahi. Naphatna ahi jeh in nakoma kipa thu kahin tun ahi. Hepa, lungset tah in. Tute li chunga hin, bolthei imacha kanei poi. Nangma phatna buhing set chun umpi in. Pakai, tahsa le lhagao a dam theina. Hinna le chihna a dam theina. Umchan pha kisinsahna a dam theina. Abonchan nangman huhpi dingin. Ka Pakai Jesu Christa minin kahin thum ahi. Amen. Amen. Tuchung, tute ho chungchang a dinga thupi pen, vangbohna, vangchungpehna program chu tupa konin, kilom tah le lhingsel a inei tauvin, in bolpi u, ipu pa, Pu Dinggu kun chunga kipa thu, hialin kasei kit une. Achaina lam hung hitan, tuin, Nu Veipha konin, Pathen vahchoi la khat na ngai u hitin, hiche hung kichai chai le, Pi Vahchong, kipa thuseina hung hin tin, le, kan hitin, Nu Veipha, khat u ne. Ong Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni hiche lai kho hi kamu masat pen na ahin ken jong nop kasah in, hitabang a kimanchah uva in kom u. Ahilou le kimanchah u hi, kihui lhana tabang jong ahin, kipa um lheh jengin kathilbol u hi, adeh din decoration hi, lunghel jong um in thupi kasa val in, masang lai tampi geldoh um in, tia chu status a kakoi le kavai tampi in jong, nasei pha kei uvin hitabang a thil abol u hi USB in jong news a kakoi ding ahi anti na. An thum leuvin ama jong khat khat in a kalunghel val e anti uvin. A unique val behseh in tulai jat jat kibol sang kangaisang in kan kipapi lheh uve. Hiche kan sei nom e. Tuni hi Pathen phattheibohna nikho ahi jeh in phattheina le deisahna chengsa ahi. Phattheina le deisahna, vangphatna kachan ho hi, hoilama kona hung pon ji ham mo. Ikim sei ma ei chi thupi tauhen. Kipa me, nuvei pha Pathen in phattheina boh jing hen lang. Tun ban char kin ui tin. Kipa thuseina achaina hitan. Che hi vahchangin, kipa thuseina program achaina pha ni hung la peh u pante. Avela kahung ding toh thei ti u. Jeng ka thang le. Asei ding le um khan te ta jong chu. Avela hung kikou hin. Kasei ding le chu vat tah tah um hi. Kasei ding lou lou kasei doh thei ding hin. Katou muna hi tamtah kagel jin. Kadin doh phat le bei jin. Itia chu kapan na itia chu kajo ham kahet jin. Hichan gei gei a hi kalungthim mo hi. Kakisong lel jin. Tuni, tu chung jong iti nga gei pen ta ahi ta hi. Kipa thusei dinga, nei se hom kati. Kagel gel le, kakipa chi ko hi. Kisei thei hi jong le, apu hi alhahsam behseh phat na hi, pu le pi hi nadol a chu, eihin pe uvin tin, eihin pe ho chu ngai kakipah e. Among in tuni po hin, pi ho, avel le din, ding toh ho jousen asei nauvin hijongle, Kholmun naopui ding thu kasei lai in, hoilai ham tile, loi khat, chahnou he kati le, loi khat in, ibola hichan chan a khu nabol ham tile, loi khat in, apha e kipa mi, Esini chu chi pe hi. Iti a, iti ham tile, ikho chi hi ji chun kalung gel le chun. Thil hanga jong hi ikal, amu khalou le um intin, ahung khalou ve jong um diu ahi. Ngailutna jong la tuni a tom ngai tah a hung va program ho, nom tah a, ipah tah a, lolhing tah a. Achai, abul a pat a achai chan gei nei pan chi ho hi kagel le, nachung cheh uva kipa thu kasei e. Chule, eiho dinga haosapu hi, Takam hi, ama jong hi, tahsa damlou hatlou hitan, kiphat lam lam ama um ahivangin, eingailut jeh uva hung hi ti kahen, ama chunga jong kipa thu kasei e. Chule kasei ma bangin kha jong hi jong, abon, aboncha chunga hung jouse chunga, khoji lai mun a um ho hihen lang, kholanga pat lam, kalanga pat na hung ho jouse chunga kipa thu vel vel ding kasei e. Chuteng le, la ngei tah tah isahpi ho jouse chunga jong kipa thu kasei jing. Chuteng le, atiset in, lim lah kiti jong le hin, phone a hi kilah le chomkhat um jin, sop le kisop thei lou hin tuni hin, thupi tah in, lim in hung la uvin, hiche hi, ivet nom phat le, ivet thei ding dinmun khat, mang thei lou ding dinmun khat lou hi, ihung bol pon ahile, hijong hi hoiya hung kon ham, akonna jong hi um ahin, chu jouse chunga kipa thu kasei in, tuni nikho a hitabanga mang thei lou ding, lim eikahpeh ho chunga jong kipa thu kasei in, nahon jong tom ngai tah a thinglhang jong le nahung uva, nahung toh kilhon a hi, ahoilou lai lai jong, aphamo lai lai jong, ahoi jo cheh le apha jo cheh a, neihin sempeh diu chu chu, kavet phat na le kakipa soh kei na ding uva jong, neihin bolpeh diu hi chu chu kahin sei nom e. Tun, bu neh jong hi kibang lou ding ahin, neh dan jong hung kibang lou ding ahin, atui atam chu thil chom hinte, naote ho damthei phatthei na dinga hi ngailutna jal a, ineh soh kei diu ahi. Chule, achaina a kahin sei nom chu, ipi jeh a hi naote hi Bible kahin juisah ho ham, kagel in ahi, kagel hon in apu kahin. Thil le loipi jong le loi khat chu. Ta, boi neo te, ka ei khat nei hin. Ipi ding jong ati lou diu hi bel jong hi. Ahivangin la mang thei lou. Amin akijih lou le mang thei hi jeh chun. Amin hung kijih hi ahile min. Atham lou thei hi ahile. Imacha chu hilou. Ahivanga hi. Hin del dinga chu chu. Kibol jou ham ham ahi. Chuteng le. Naote ho, kapute ho hi, Pathen in phatthei boh in tin, Bible chang a, Bible hi nan sim sim jeng tin ta, lekha na sim lou, hin tin, abana, Bible hi na sim lhah uva, Bible a na pu ho hi, phatecha na sim lhah uva, ahi a na jui uva ahile, Pathen in nangho phatthei naboh ding u, mi phatah, mi lolhing tah, nahung hi thei diu. Pathen chu ihet na hile, chihna jong na, themna jong, lekha het lou kini. Katute hi ipi kachohpeh ding ham tia, chalou hi jong jong kadoh le. Khatcha von chohpeh, von kahou e, ti chu, kei na hile, in cha kachohpeh lou. Hia chu, ati vang kham kham a hin nalunghai diu, nadamsel diu. Hiti chu, kavel a, kahin sei ding tin, tin nasei thei, ama ngaidam tin, kasei phat chun Pathen in phatthei boh peh tang o, kati. Achaina mong mong ahitan tua hi. Achaina mong mong ahi kati lhonin, kaga hesah nom chu. Khosung mite ho, chule anai lam sese hin. Ani, anu kha nam neo tin, ang gam kha sese, kile ni sese na. Mani asap masa nu tin, chulanga khu, hei khat ding ahi ji. Hichu, ani adi dola kaga hetsah hin tin. Chule, nakondoh diu ahi, najou masasa namo thei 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 lou diu, nakilha lou diu, nakilha lou lai uve. Tute, naopui na satha kibol ahin na. Chua chu tucha hina, ipi ham nakipoh di doh lou, khat um ding ahi. Hia chu chua chu vaihah kon le hiche hi, kisei ding kipe ding ahi nalai hia chu. Tua hung kipuina, melchihna ham ipi ham khat, melkang neo neo ho chu thil chom ahi na. Custom dungjuiya, pute koma ahung sunglha, pute sunga ahung sunglha le, aman aneh di dol, akipoh di dol khat um ahi jeh a chu, hichepa chu, nakivaihah diu, taona nakimanpeh diu ahi nalai ti pa chu. Ahung kalsong ho koma kaga hetsah nom e. Chomcha hi ding ahi, sot lou ding ahi. Dinmun a jong ibol thei u ahin. Ahijongle, athil chom kipoh da le. Hiche, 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 hiche chu ajeh um ahi jeh a chu. Ajeh pa chu ikihilchen diu. Deisahna jal a chu kasei ahi na. Hiche chu ajou lam le, an ne jou masa, thei masa, ti ho chu umna lou dinga. Thakhat chana, nakipatdoh thei uva, nakilhon theina diuva kaga sei, hetsah hinte. Kachan chu, hintin tuin ipi hile, phatchaina le ankong taona hi, Pi Nemlhing, upa nu, upa pu hi adamlou jeh a chu Lamka langa um ahin. Ama khel a, Pi Nemlhing, upa nu, upa te jong ahi aman, ankong taona toh, phatchaina taona in manpi dingin ama phat taona. Tah jeh hin keima hatlou pen ka en Pathen koma taona hin ka tah. Ka kipah uve Pakai, damsel a ka program te ho chai lha nei koi tah jeh uvin, nanga kipa thu seina min loupi sangtah in ka thangvah uvin kahi. Nangman Hepa, tuna don ding neh dinga hung kisalai ho, meisa lah a kona nangman atahsa hinkho nahin bena, don thei, neh thei ahitai, ahin ti thei tah jeh uvin jong, nanga kipa thu sangtah in ka thangvah in kahi. Chule Pakai, ahin ne ding, aneo a pat alen chan gei nangman, keima bou cheh Pakai nangman nakhut tah a nahin tham masatna, nahin suhtheng masatna, nachate a dinga, tahsa le lhagao a kidodohna apan thei dingin, ijakai nakhut a hin pe a, nachan, kathumna le kataona te ho, phattheina eichan diuvin tin, ihuhhingpu Jesu Christa mina katao ahi. Pakai ka Pathen u, vangbohna chamkim o nangma, pon ahung long tai. Tua chu ngailutna jal a na che teng ule, nomsahna nang na u na nao toh. Ka pu ten phatthei in boh uve ti hettheina dinga chu, hiche amal teni toh, kong toh, lungset a kipoh ding ahi. Ipa tu. I ga seidoh nom hesau jong le na. Custom chi dan chu. I ga seidoh nom. Hia chu. Tuni pi jong le, mi upa hina hin, neo in. Na, Minlalin. Pastor Minlalin, taona na man, vai, vai chi na, na. Kin geldoh cheh te. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom, ka Pa deitah ka Pathen, Pakai. Kin gon, kana kigon ho. Lolhing sela, chai thei a kom ta jeh uvin na min loupi ka thum. Min tuten sakong toh, vaikon a, in lam jon ding ahiuvin, Pakai. Lamkah tuikah, nangman in lang, gari tol ding ahin, ache ding ho jouse Pakai Pathen. Dama nahin puilhung banga, damsel a in vailhung thei soh kei dingin, tua ka lamlhahna diuva, chule ka tohgon ho jouseu, keiho jouseu, na khut thengtah in kilhan doh in, hatchungnung ka Pakai Jesu Christa mina ka thum u ahi. Amen.